no. Maktham no. Dui mukha khe chardi. Omo paikhanai. Omo kirimini samung khaio, hwnkhe o bukur je kungmani, kungmani. Mas ni boyos kom kom watusa, 2.5 mas rok phano vaccine jago. Oro tongo bithi tin prokar do. Ang niyom sai rwano bahai khe chana nangnai. Oro tongo 30 ml, 10 ml khlaiwi tinta no bagwi chari di khna phungo. Maktham no bagwi chari di. Malmata Special Tika Scheme, 17ta unit, 17ta unit bisingo chwng thanai 18 tarikh o satta unit rikha, hwnkhe tini tei 10ta unit. Sompurno bhabe no scheme pura puri paikha. O jaga chwng tinta, ekjon beneficiary tinta khe wak rikha. Hwnkhe sat bosta ration plus medicine rikha. Hwnkhe to borokno chwng je ki tamo khai bithi rok charwnani nangnai, ada bahai khe nangnai chwng sompurno bhabe borokno training ri rikha. Hwnkhe tabuk to borokni je manthai manwi paikha. Hwnkhe chini oro to tei rikha, o scheme sompurno wngkha. Koita bisino rijak? Tini thanai 18 tarikh chwng satta bisi rikha. Hwnkhe tini 10ta bisi, total 17ta bisi o. Per bisi 1 unit khlai rikha. Mane, unit cost wngkha hwnkhe 45,000 ni scheme, hwnkhe unit size wngkha hwnkhe 1:2, tar mane chwng ekta male, ekta female khlai rikha. Hambai. Ni bwkhaktwi mo Malmatani kaisa scheme, mo hwnkhe chwng chini Mungiakami sub zone ni under o mo TTAADC ni, chini Mungiakami sub zone ni under o tongo 17ta bisi, 17ta bisi o thanai o chwng rikha, 7 tarikh o. Thanai o rikha, hwnkhe tabuk tini teisa tei 10ta bisino rikha, thanai o satta bisino rikha, tini tei 10ta bisino rikha. Hwnkhe je chini o Mungiakami amchai, bishes kore gorib ongsoni borok rok jotono mal mata rwlainai tonglaimani, kintu thanai bisio belai khe wak rokni kaisa ruk hamya phaima bai chini o jaga belai khe mal mata nosto bo wngkha, aboni bagwi chini o jagani honorable EM no chwng request khaikhe bo tini o jaga chini beneficiary rokno iko tini obo hai khe bakha, chwng bwskang phainai salogo teibo chwng ADC ni, ADC haphangno hoito chwng tamo tamo rwi man chini je gorib gojra rokno bahai khe mal matani bisingtwi chwng kisa rojgar khai man chwng abo chaitogwi tongo. Tini o jaga o koita khlai bakjakha beneficiary? Oro tini hwnkha hwnkhe per unit o chwng tini oro rikha maktham waksa, hwnkha hwnkhe tei borokni chanani bagwi bo rwkha, tei borokni bagwi bithi rok, somosto kisu bithi rok borokno jotono rijak kha. Hwnkha hwnkhe chwng beneficiary rokno chwng obono koimung tongnai tini o media ni bisingtwi je phainai salogo je janjani waksa malang thangmani o waksa rok kunu kaisa boni osubida wngkha hwnkhe borok phainai okhornwi chini oro veterinary office o phainai bithi rok twlang thangnani bagwi koijak. Hambai.